Maximum. Maximum. Tady lidi mají zvedá kolem, posa kolem berab. Sada osa kolm. Sada nelikümmend kaks korda sinu vasak kolm. Sada šikaan sinu vasak kolm. Sada nelikümmend vasak kolm värav. Sada vasak kolm. Sada nelikümmend kaks korda minu parem kolm. Sada šikaan minu ja parem kolm. Sada nelikümmend vasak kolm. Sada nelikümmend sinu ja minu otse. Sada vasak kolm. Sada nelikümmend kaks korda sinu ja vasak kolm. Sada vasak kolm. 120 šikaan sinu ja vasak kolm. 100 vasak kolm. 142 korda minu ja parem kolm. 200 šikaan minu ja parem kolm. 80 finish baas.